Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata, barita na uli, jamita di minggunta, i ma na tarsurat di Judas 7:1, ayat 17 sahat ro di ayat 23. Judas 7, ayat 17 sahat ro di 23. Marhite songon i ma hita, hujaha ma di hita. Alai hamu angka haholongan, ingot hamu ma hata angka naung nilumbahon ni angka apostel ni Tuhanta Jesus Kristus. Ai do. I ma angka pamolamola, mangolu do nian, alai ndang martondi. Alai hamu angka haholongan, pauliuli hamu ma dirimuna di atas haporseaonmuna na badia situtu, jala martangiang di bagasan Tondi Parbadia. Ramoti hamu ma dirimuna di bagasan holong ni roha ni Debata. Maimaima ma hamu di asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, asa sahat hamu tu haluaon hangoluan salelenglelengna. Ajari hamu ma angka na jangju roha, palua hamu ma nasida, rampas hamu ma nasida sian api. Marasi ni roha ma hamu di na deba, huhut mabiar. Hajijihon hamu ma nang abitna naung niramonan ni sibukna. I do sahatna. Hamu angka dongan, topik ni minggunta, memelihara diri dalam kasih Kristus. Memelihara diri dalam kasih Kristus. Mansai porlu do tapahami boha do memelihara. Ia molo didok memelihara, itu berarti menjaga, merawat, melindungi, mengawasi diri melalui kasih Allah. Boasa itu dijaga? Ala mansai godang do marabahaya na mengancam parsaoran ni jolma tu Debata di angka parpudion. Boasa pola itu dijaga? Asa unang mago ngolu ni jolma i. Asa unang mago tujuan Allah menciptakan manusia ke tengah-tengah dunia ini. Dan asa unang mago tujuan ni Tuhan i manobus jolma sian rajam ni dosana. Dung i dirawat. Somalna do halak na malas. Bangko ni halak na malas, rajin menanam, tidak mau merawat. I ma halak na malas. Ida hamu ma. Molo laho hita na jolo tu hauma ni halak, ida ma pemilik ni hauma i. Pintor tarida do halak na mosok i sian ulaon. Halak na malas rajin menanam, malas merawat. Alani i do istilah na jolo ada T3, tanam, titir, tahu. Maksudna ditanam, dilihat, dipanen. Hape disi ditanam, ro ibana haduan muse, gabe tumimbul ma lalang sian jadongta. Alani i do penting do parsaoran ni Debata, penting do haporseaon tu Debata dirawat jolma i. Ditambor-tambori jolma i. Asa dia, asa bertumbuh dan berkembang, dan pada waktunya dia akan berbuah. Jadi molo haporseaon ni jolma i tidak dirawat marhite hata ni Debata, maka dia tidak mungkin berkembang. Tanaman yang tidak berkembang tidak mungkin menghasilkan buah yang maksimal. Tanaman yang tidak dirawat tidak mungkin menghasilkan buah yang baik. Alani i do haporseaon tu Debata pe ringkot do i dirawat jolma i, dipelihara jolma i asa dia, asa menghasilkan buah iman yang baik. Dung i melindungi. Porlu do hape dilindungi diri on sian dia, sian angka parbarita-parbarita hoaks na laho manejai parsaoran ni jolma i. Alani i do amang inang, unang pasombu dirimu, unang paloas dirimu, tidak dilindungi oleh pertahanan iman. Jadi apa, supaya apa? Supaya tidak mudah dijatuhkan orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Songon i do na masa di huria di hatiha i. I do umbahen dipodahon si Judas tu angka na porsea, asa berhati-hati, asa manat nasida, asa jaga nasida, asa waspada nasida di angka ajaran-ajaran sesat yang menjatuhkan iman, yang menjauhkan manusia dari persekutuan dengan Allah dan sesama orang percaya pada saat itu. Gabe jumodan do angka ruas i, ajaran sesat i, laho mamodahon asing sian na niulahon. Alani i do hatiha i, gabe jumodan do halak na berpidato tentang holong ni roha, alai tung so adong na mangulahon holong ni roha. Gabe jumodan do halak berbicara tentang kasih, tapi tidak pernah mau melakukan kasih. Jumodan do halak membicarakan keadilan, justru dia adalah pelaku ketidakadilan. Jumodan do halak na hatiha i membicarakan tentang bagaimana melakukan yang baik, justru dia sendiri tidak pernah melakukan yang baik. Ingatlah, ajaran sesat adalah tidak hanya mengajarkan tentang poda na puli, taringot tu Tuhanta, alai ajaran sesat adalah orang yang menyatakan lain yang dibicarakan, lain yang dilakukan. Ciri-ciri ni ajaran sesat adalah beda na hinatahonna, beda na niulahonna. I ma na sesat. Contohna, molo marbada hamu, mardame ma da, mardame hamu da, itung manat do hamu mardame, itung masihaholongan ma hamu. Hape ibana ma raja dosa. Molo marsoal hamu, unang pintor buru-buru. Sesa do saridoamu, pintor tangiangkon ibana. Hape ibana ma pendendam na utusan. Itulah ajaran sesat. Jadi ndada holan na jolo adong ajaran sesat. Nuaeng pe nunga na berkembang ajaran sesat, alani aha? Mansai torop do nuaeng jolma asing hatana, asing diulahon. Alani i do, I do na jadi manijai pansamotan i do. Bagaimana cara menghindari? Na parjolo didok si Judas, ingot hamu ma hata na niajarhon ni apostel. Ingatlah firman Allah yang diajarkan padamu. Bagaimana mengantisipasi mereka? Ingatlah akan firman Allah yang pernah engkau dengar sebelum orang-orang datang menjatuhkan iman. Molo diajarhon Tuhan i, ingkon masihaholongan hita. Molo diajarhon Tuhan i, ingkon masisesaan dosa. Molo tompu do angka ajaran sesat na mamodahon na asing, pintor dokhon ma, jolo dirim ma patudu amang. Alai maol do maksudna. Maol do. Ate kan? I do, julan do hamu marguru. Alani aha? Ala mansai bahaya i laho manijai pansamotan ni jolma, laho manijai pansamotan ni jolma tu Debata dohot tu angka sesamana. I ma na nidokna pamolamola, manolu do nasida, alai ndang mangkaholongi. Hadiahon hamu ma jo amang inang. Boha do molo jolma, mangolu do jolma i, alai ndang mangkaholongi. Manusia hidup do. Orang-orang pemecah belah itu adalah hidup, tapi dia tidak mempunyai roh. Dia tidak memiliki roh. Bayangkan bagaimana manusia yang hidup tidak memiliki roh Allah. Bayangkan bagaimana manusia yang hidup ndang mian Tondi ni Debata di bagasan dirina. Tontu sahali, halak na so mian Tondi ni Debata di bagasan diri ni jolma i, i ma halak na so manjalomohon hasadaon ni huria, na so manjalomohon angka na denggan, ulaon i, i ma dalan tintin laho mambahen hasusaan ni Tuhan. Alani i do, di hata ni Debata di jamita di minggu on, ingot ma hata ni Debata na niajarhon ni angka panudina, angka parbarita na uli sian na jolo sahat tu tingki on. Nang pe songon i amang inang, di ulaon pesta jotjot on, ai sipata gabe ndang na so diingot jolma i do hata ni Debata, i do umbahen jadi jotjot jolma i lupa manghamauliatehon pasupasu ni Tuhan i. Sipata na so diingot jolma i do na jinalona sian Debata, gabe lupa jolma i mandok mauliate tu Debata. Ida hamu ma da ende ni angka ina i, hamauliatehon na jinalona i. Urupi dongan na puros, urupi dongan na mauas, urupi dongan na male. Na parjolo pesta jotjot i ma dalanta mandok mauliate tu Debata di na boi hita manjotil sian na taula. Debata do na mangalehon udan. Debata do na mangalehon mataniari. Debata do na mangalehon martumbur. Debata do na mangalehon parbue. Ndang adong usaha ni jolma i laho padohon udan manang laho padohon mataniari. Alai diatur Debata i, dilehon Debata do i asa dia, asa boi marparbue na niula ni jolma i. Debata do na mangalehon parbinsan ni mataniari pada waktunya, dan Allah memberikan hujan pada waktunya. I ma tanda ni asi ni roha ni Debata mamereng parngoluon ni jolma i. Alani i do, tidak ada kemampuan manusia untuk mendatangkan matahari. Alai diboto Debata do i mansai rijol, rijol, rijol ma. I do umpasa jadi Debata mataniari laho panuluhon suansuanan ni jolma. Didok bahen di sian di ayat di epistelta i. Di Imamat 19 ayat 9 i, didok songon on. Pada waktu kamu menuai hasil tanahmu, janganlah kau sabit ladangmu habis-habis sampai ke tepinya, dan janganlah kau pungut apa yang ketinggalan dari penuaian. I ma ajaran ni Debata tu bangso Israel asa mangingot nasida di pambahenan ni Debata. Hata ni Debata mandok, molo manjotil hamu, unang suda buat sian haumami. Tinggalhon ma na di pinggir jalan di ladangmu, asa dia, asa adong buaton ni halak na pogos, asa adong buaton ni na mabalu, asa adong buaton ni paisolat, asa adong buaton ni halak na mangolu sian huta. Amang inang, i ma diajarhon Debata taringot tu na manjotil. Artinya, padi, eme di perbatasan tanonta i, aturanna, perbatasan ni ladangta i, ndang boi buaton. Tu halak do i. Alani aha, molo na jolo mambuat eme halak, molo tu sian tonga-tonga do parjolo. Baru malam tu, molo peraturan ni panen halak Jahudi. Baru malam tu pinggir. Dulu do, molo mambuat parbue ni anggurmu hamu, unang sude buat, tinggalhon iba. Artinya apa? Molo panen halak i, ingkon tinggalhonon nasida ma na satonga masa, na tata. Dibuat ma sude panen raya i. Pada waktu panen raya dibuat ma sude na masa, alai na satonga masa, na tata ditinggalhon. Asa dia, asa molo dung masa annon, adong ma buaton ni halak na asing. Alai molo nuaeng kan na berbeda do. Molo dipanen rambutan, misalnya rambutan, molo adong dope disi na hurang masa, manang na tata, paimaonna do i. Asa adong muse buatonna tu paduahalion. Alai molo hata ni Debata na songon i, sahali do ho marpanen. Dung i lobina i tinggalhon tu halak. Angka na marbisihan i pe, na mandabuan i pe, unang buat. Jambar ni halak do i. Asa dia, amang inang, asa disi ma tarida, ketika engkau mau memikirkan hidup orang lain, maka engkau telah memikirkan nasib dan engkau telah melihat bagaimana kemuliaan Allah memelihara hidup. Ketika engkau mau manarihon halak na asing, engkau telah melihat bagaimana kemuliaan Allah yang memelihara hidupmu. Ketika engkau mau meninggalkan bagian orang lain untuk engkau berikan, maka engkau sedang memberitakan betapa berkat Allah berkelimpahan dalam hidup. Ketika engkau mau memikirkan hidup orang lain, orang yang miskin, orang yang janda, orang yang tidak punya apa-apa, itu berarti kita mengingat bahwa kita adalah pernah menjadi orang yang miskin. Alani i do, pesta jugilon on mengajak kita untuk bagaimana kita percaya pada Allah, bahwa Allah adalah pemelihara kesinambungan hidup manusia. I do umbahen didok nasian di epistelta i, Adong pijapijaha hali, Akulah Allahmu, Akulah Tuhanmu, Akulah Allahmu. Allah berulang-ulang mandosi. Asa dia, asa pos do roha ni jolma i bahwa segala sesuatu Allah sudah merencanakan dan Allah sudah menentukan apa yang menjadi kehidupan manusia. Alani do, rap ma hita amang inang mangkalashon pesta jodilon na mansai uli on, tapatudu ma olopolop ni rohanta, tapatalidahon ma las ni rohanta, tapatalidahon ma naung dipasupasu Tuhan i ngolunta. Marhite aha? Sude ma hita marlas ni roha. Sude ma hita marolopolop, unang adong na marujung. Aha pe na masa di pesta i on, las ma rohanta. Tapatupa ma intap ni na tolap di ngolunta marningot pambahenan ni Debata. Alani do amang inang, percayalah bahwa setiap hari Allah memikirkan apa yang menjadi sumber kehidupanmu. Allah memikirkan apa yang menjadi bagian dalam hidupmu. Alani do, halak na manjotil otik, molo pe otik lehononna, wajar do i. Sala do hami, halak na manjotil otik, otik lehononna, wajar do i. Halak na manjotil godang, banyak, orang yang manjotil banyak, banyak diberikannya, wajar do i. Halak na manjotil otik, banyak diberikannya, itu yang luar biasa. Tapi yang tidak biasa adalah ketika dia manjotil banyak, memberikan sedikit. Itu yang kurang wajar. Ate amang inang, sala dulu. Halak na manjotil otik, otik lehononna, wajar do i. Halak yang na manjotil banyak, banyak diberikannya, wajar do i. Halak na manjotil otik, banyak diberikannya, luar biasa do i. Halak na manjotil banyak, otik dilehon ibana, luar biasa do i. Luar biasa ahana? Holitna. Alani do adong pandohan ni halak Batak, sai lam janda ma na holit ninna. Itulah juga halak Batak na holit. Artinya amang inang, mari kita bersyukur. Pesta jotilon itu adalah satu kali satu tahun menunjukkan. Alani i do, perlu do, penting, tunjukkan kepada Allah bahwa engkau telah diberkati. Penting do paboaonmu tu Debata, penting do paboaonmu tu jolma, penting do paboaonmu tu huria i, paboa naung dipasupasu Debata. Marhite aha? Syukuri semua apa yang diberikan Tuhan. Tuhan memberkati bapaknya. Mauliate ma di Tuhan, barita na uli na pinasahatmi tu hami. Las rohanami Tuhan, di pesta jotilon on, huingot hami do Tuhan denggan ni basam. Huingot hami do Tuhan hamoraonmu naung pinasahatmi tu hami. Hupasahat hami do Tuhan peleannami pesta jotilon marhite toktok ripe naung sahat tu panitia. Ale Tuhan Debata, jalo ma i gabe pelean na khusus, pelean na arga, pelean hamauliateon di ruas ni huriam tu angka tu adopanmu marhite pelean i. Pasupasu ma Tuhan angka ruas ni huriam nang tu jolo na ro, tu taon na naeng ro pe Tuhan. Sai Ho ma Tuhan na mangalehon nang angka tamba ni pasupasu tu hami saluhutna, asa marlas ni roha hami. Antong, hupuji hami ma Ho Tuhan di pestanami, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus. Mauliate ma di Ho. Amin.